Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe chung 1971 wo ron onglaimo, India bai Pakistan jurdo onglaimo no hing sna ron onglaimo. Khe abo mani kautma no se tui ye tini chung bo video wo sa ye khnalai na. Khe tini ang no bo video wo pah ha sapai ye khnari nai. 1971 wo India bai Pakistan brekhe ye ron onglai, akhe brekhe ye phehlai mi India bai Pakistan le, akhe Bangladesh bai Pakistan le brekhe phehlai ye Bangladesh Liberation War ongphi, akhe Bangladesh rao le brekhe ye brao ni ha no maiphi, brao ni ha no rinai le sbo phi, abo joto suh kautma rao no nrao kaham khe ye khna ye mchimai nai ni baoh panda wo, nrao Kaubru bai srai srai khe tini bo video wo nrao khna ni mai nai. Video le lau nai, ksung kautma no, keha kring kautma no nrao no sa ye khnari nai ba video le lau nai. Arphuh nrao kaham khe ye paisouh ri ye nai ma choung di, bo video le bari khe ye samung nangmo se. Nung keha student ong ye tong ha sing khe, akhe tre nung lekha snung ya student ya ong pho no nung nini, nung keha India ha ni brouh ongmo dei yo nung India ni ksung kautma rao no pho si ye tongnai nang ou. Khe abo ni baoh ye chung joto pho si ye tongmai na dei khe ye ang nrao ni baoh panda wo khe ye bo video snam ye tuibi mi se. Je student lekha snung ye tongnai rao, nrao ni baoh panda wo le betha important se. Bo 1971 ni war le betha khe important ong ou, je student tongnai rao bo le nrao ni history subject rao pho no bo ma no tui ye nrao ma pore nai, akhe nrao ni exam rao pho no bo no tui ye nrao ni thing yo question rao pho phaimai ou. Khe are mi nrao Kaubru bai skang nrao kaham khe ye nrao bo kautma no mchi ha sing khe, nrao ni exam wo nrao mchi yag naima wo nrao ni thing yo bari khe nangkhruhma mai mi nai hing ye ang asa khe ou. Khe aro mi kautma le betha lau nai, arphuh kautma nrao khna ye slehmo kroi khe se ong nai, nrao kautma no khnaruh khnathoruh, khnaruh khnathoruh khe ye ma tong yag nai hing ye ang asa khe ou. Khe abo ni baoh panda nrao video no raisamo nching kathaoh ya jora nai ye tong di. Khe phai di taoh wo chung salai ye naigra na, 1971 ba 1971 wo brekhe ye ron onglai mi India bai Pakistan, abo joto suh ni kautma rao no. Hing khe phai di taoh wo chung 1971 ni ron ni kautma no salai ya khosni skang wo, taoh wo chung sisa India map ni kau rao no pho nai ye mchilaigra na. Taoh wo ang nrao no India map nuh ye ri nai, nrao bo India map nai ye nuh tong khna. Hing khe bo khe ong ha India map, hing khe bo kchar wo khe bo khe chini India ha tong ou. Abo ni jang yakchi yakgra wo khe boro khe Pakistan tong ou. Khe Pakistan khaohnoi tong ou, kha khe bo salthang Pakistan, kha khe bo salka Pakistan. Hing khe bo salthang Pakistan ba West Pakistan, bo khe taoh wo chung Pakistan hing ye simo ma ha se. Abo ni jang yakgra khaoh bai tongnaima East Pakistan ba salka Pakistan, bo khe taoh wo Bangladesh hing ye chung reingmo ma ha se. Hing khe bo purbe phuh wo le 1971 ni skang wo le, ba 1971 ni ron onglai ya kho ni skang wo le, bo salthang Pakistan bai salka Pakistan, bo khaohnoi noi dalao ye se keha ha se, bo kenoi noi dalao ye se keha Pakistan ha se. Himba arphuh 1971 ni ron onglaipaimo ni yakgu wo khe bo brao janja ni ha kha ye thanng ha. Kha khe bo main Pakistan, ba taoh wo chung Pakistan hing ye reingmo, jang salthang tongnai rao, salthang Pakistan rao khe brao khe Pakistan hing ye ha kha la thanng ha. Hing khe jang salka tongnai brao khe bo Bangladesh hing ye ha kha ye thanng ha. Khe bo khe ong ha map ni kautma, purbe phuh wo le Pakistan, Bangladesh rao le brekhe tongphi, abo ni kautma. Hing khe taoh khe phai di chung kautma ni jila wo hahlai na. Kautma khe poila wo le brekhe ye bo salthang Pakistan bai salka Pakistan, bo brao le brekhe ye phehlai ye, akhe tma wo phehlai ye, brao le janja ni ha kha ye thanng mi, taoh wo chung abo no khnalai na. Hing khe bo poila wo je East Pakistan bai West Pakistan, ba salthang Pakistan bai salka Pakistan rao phehlaimo khe bodei khe se, jang je West Pakistan khaoh bai tongnai rao, ba salthang Pakistan khaoh bai tongnai rao khe, brao khe Urdu kau se sa ou, brao khe Muslim dormo, brao ni dormo khe Muslim se, akhe abo ha wo khe Muslim rao sroh se tong ou. Hing khe jang khaoh bai East Pakistan ba salka Pakistan khaoh bai tongnai rao khe, bo brao khe paha mix, Hindu pho tong ou, Muslim pho tong ou. Hing khe boro wo uaingsa pho tong ou, mosoma pho tong ou, khe boro wo khe kau pho no mix khe ye ong ou, kau pho no boro wo khe uaingsa kau no sanai gbang khe ye ong ou, jang salka Pakistan khaoh bai tongnai rao khe. Hing khe bo songnoi yo phehlaimo khe brekhe hing khe, jang je Pakistan, taoh wo chung Pakistan ye simo, ba salthang Pakistan tongnai rao khe, brao khe kau uaingsa sa ya ma, akhe tre dormo pho no brao khe Muslim wang khe ye tongmo, ba mosoma brao ni ha wo khe tongmo. Hing khe jang salka Pakistan no tongnai rao khe ba le uaingsa bai mosoma bai khe ye dalao yag khe ye tongmo se. Hing khe abo ni baoh panda wo se bo brao phehlai yag naima raisa ou. Phehlaimo khe brekhe hing khe, kau lamsa thing yo thalai ya, kau lamsa thing yo thanghang ya, dormo wo thanghang ya, khe abo ni baoh panda wo se brao boro wo phehlai ou. Hing khe phehlaimo khe bodei khe ong ha, jang salthang Pakistan tongnai rao khe, jang salka Pakistan tongnai rao no Urdu kau sa yag nai, akhe tre dormo pho no mosoma ong yag nai, abo ni baoh panda wo khe ye phaing thoing ri ou. Hing khe jang East Pakistan tongnai, salka Pakistan tongnai rao, bo brao pho no, abo brao samo dei khe ye boipai mai ya, tma mi hing khe brao khe Urdu kau no le sa ni se mai ya, akhe tre Muslim dormo pho no ongpai ya. Khe abo dei khe onglaimo ni baoh panda wo se bo brao khaohnoi phehlai ou, jang Salthang Pakistan tongnai bai salka Pakistan tongnai rao. Jang salthang Pakistan tongnai rao khe, juha ni jang salka Pakistan tongnai rao no betha khe ye ken ong ou, brao no saohka tei ou, tola khe ye nai ou, kau thanghang mai ya, dormo thanghang mai ya, abo dei khe ye brouh ksom, bsaoh ksom tongnai rao, bkha hamya rao, brouh chaya rao, abo dei khe ye juha ni brao choungmo tong ou jang salthang Pakistan tongnai rao khe salka Pakistan rao no. Khe bodei khe ye se brao ni phehlaimo raisa ou. Hing khe bodei khe tong dei, tong dei, tong dei khe 1970 ba 1970 son wo khe keha Sheikh Mujibur Rahman hing yagnaiha, bo bung khe East Pakistan ba salka Pakistan khaoh ni keha brouh se. Hing khe bung 1970 ba 1970 wo bung keha election no plái ong ye bung aro wo ni Prime Minister ni achouhthai mai ha. Hing khe abo dei khe ye bung Prime Minister ni achouhthai maipai phuh khe, pah ha Pakistan ha manang wo ni bung Prime Minister mai ha ba Pradhan Mantri. Hing khe tma mi hing khe salthang salka hing le arphuh le ha khaohlai le salaiphi tong ya ba. Salka tongnai pho, salthang tongnai pho keha Pakistan le Pakistan ong ye tongmo ni baoh panda wo Sheikh Mujibur Rahman khe bung khe 1970 ba 1970 wo bung Prime Minister ni achouhthai mai ha. Khe abo dei khe bung maipai khe, jang salthang tongnai rao, salthang Pakistan no tongnai brouh rao khe bung Prime Minister maimo no cha yag ya, bung no Pradhan Mantri bung achouhthai maimo abo no brao khasouh ya. Tma mi hing khe salka tongnai ong baoh ye, salka Pakistan no tongnaiha ong baoh ye bo Sheikh Mujibur Rahman khe. Khe abo dei khe ye bung no tre salthang tongnai siphaing rao pho no, salthang tongnai, salthang Pakistan khaoh bai tongnai army rao pho no bung no keha pho nangkhruh nai kroi, bung no keha pho support khe nai kroi. Khe abo dei khe ong ye tong ou. Khe abo ni uchih ha 7 March 1971 wo khe keha kthumlai sraomo panda, kthumlai sraomo panda hing khe taoh wo ni jora ni kau no sa ye thanng sing khe, taoh wo pho nrao nai ye nuhmai khna, wai waisu brouh gbang khe ye krungha krungha zaga wo kthumlai ye political party de ong ha, kma de ong ha, abo dei khe kthumlai ye brao gathering khe laimo. Khe abo dei khe ye kthumlai sraomo panda wo khe Sheikh Mujibur Rahman keha bung aboro wo sakhlaimo tong ou, aboro wo bung sakhlaimo khe tma hing ye saphi hing khe, taoh le chung pho bo chini East Pakistan no ba bo chini salka Pakistan no uang khe ye chung pho haktor kha ye lanai ha, akhe abo ni mmung khe Bangladesh ong nai hing ye bung abo kthumlai sraomo panda wo sakhlai ye ri ha. Khe abo dei khe bung kau samo no khna ye Pakistan ni siphaing rao ba salthang khaoh bai tongnai Pakistan ni siphaing rao bung no cha yag ya ong ha, ba Pakistan ajang salthang khaoh bai tongnai pah ha, ajang salthang ni ha manang ni brouh bung no cha yag ya ong ha. Tma mi hing khe bung ha no uang khe ye khaoh ye tre ha juda kha ni ye samo ni baoh panda wo. Khe abo dei no 25 March 1971 wo khe Sheikh Mujibur Rahman no Pakistan ni army rao bai khe ye bung no rom ye ba arrest khe yag ha. Arrest khe ye bung no salthang Pakistan khaoh bai bung no jail wo choh ye toing yag ha. Khe bung no abo dei khe alum wo chohpai khe, alum hingmo khe jail hingmo se, jail no no chini Kaubru bai khe alum hing ou. Khe bung no abo dei khe jail wo chohpai ye toing yagpai khe, abo ni yakgu wo khe salthang tongnai Pakistan ni brouh rao, jang salka tongnai Pakistan rao no brao bari khe hamya kekto khe naima raisalai ha. Brao ni ha wo thanng ye salka khaoh bai thanng ye brouh gbangma brao búthaihpai ye khui ha, taingthaihpai ye khui ha. Khe arphuh wo brouh thoinai rao khe salka Pakistan tongnai rao no ba East Pakistan taoh wo je chung Bangladesh hing ye reingmo, aboro ni brouh no salthang tongnai Pakistan rao brao phai ye 30 lakh ba 30 lakh brouh no brao taingthaihpai ye khui ha. Khe abo ni bsing yo uaingsa broi rao tongphi ou, je Hindu broi rao, Hindu dormo tui ye tongnai uaingsa broi rao, brao ni bsing yo 4 lakh broi rao no khe ba 4 lakh broi rao no khe rompal thu ye, brao no je khemchumo dei khe khe ye pah ha, brao no mthoipai ye hoih yag ha. Khe abo dei khe ye bari khe ye salthang tongnai Pakistan ni brouh bai salka Pakistan rao no hamya kekto khe yagmo ni baoh panda wo khe ye April 1971 wo khe salka Pakistan rao bari khe ye krima chá ye India ha wo brao khaikhouh ye ma phai ha. Khe arphuh wo salka Pakistan ba Bangladesh ni ching yo khaikhouh ye ma phainai rao, India ha wo khaih ye phainai rao khe brouh mkhrouh joma wo 10 lakh brouh ka ou ba 10 lakh brouh ka ou, 10 lakh brouh khe salka Pakistan ba Bangladesh ni ching yo India ha wo khaikhouh ye ma phai ha, brao ni praing bai rangma no drao ye toing yag nai ni baoh panda wo khe ye. Khe arphuh chini India wo Prime Minister ong ye tongnai khe chini Madam Indira Gandhi se, bo bung se keha chini India no ha tui ye tong ou arphuh wo khe. Khe Indira Gandhi ni saoh wo se bo ron onglaimo rao khe 1971 wo. Khe abo dei khe ye no salka Pakistan ba Bangladesh ni ching yo brouh 10 lakh khaikhouh ye phai ha sing khe, Indira Gandhi pho bung si ye tongmo dei, taoh wo East Pakistan bai West Pakistan phehlai ye bari khe hamya khe tonglai ye tong ou. Khe are ong mi chung, bo East Pakistan rao no chung chini ha wo brao no asra lathaima ri nai, brao ni ha wo je ron onglaimo kchang ye thanng ya ha ni jora wo le chung brao no chini ha wo no brao no ma tui nai hing ye Indira Gandhi pho no yachaoh ye je khaihkhouh ye phainai Bangladesh ni ching yo ba East Pakistan ching yo khaihkhouh ye phainai 10 lakh brouh rao no lasao ye India wo tui ha. Khe arphuh ching yo no India wo Bangladesh hahphaimo pho. Khe salka Pakistan ni 10 lakh brouh rao khe India wo refugee ong ye ba soronarthi ong ye India wo hah ye tongphai ha. Khe abo dei khe ye salthang Pakistan rao bari khe ye salka tongnai Pakistan rao no hamya kekto khe ha. Akhe brao ni Prime Minister brao ni Sheikh Mujibur Rahman no pho brao ni jail wo khe brao ni alum wo choh ye toi ha. Akhe tre jang salka tongnai Pakistan rao no brao pah ha taingthaihpai ye khui ha. Khe abo dei khe ye ongpaimo ni yakgu wo khe jang salka Pakistan tongnai rao pho je thoi ya kho, je taingthaihpai ye búthaihpai ye hui yag ya khe ye kthang tongnai rao, brao pho bari khe kha salai ha. Tma hing khe brao ni salka Pakistan no bari khe hamya kekto khe yagmo ni baoh panda wo, akhe brao ni Prime Minister no pho rom ye, abo dei khe brao ni alum wo choh ye toimo ni baoh panda wo khe ye. Khe abo dei khe kha sa ye salka Pakistan rao pho chounglai ha, phai di chung pho chini Prime Minister no tuikhouh ye lanai ni baoh panda wo, ba chung sasaoh wo chini rangma no drao ye tongnai ni baoh panda wo khe ye, chung pho keha blung brouh mthoh khalai sna hing ye brao chounglai ha. Hing khe arphuh ching yo khe brao blung brouh mthoh kha yag naima brao chounglai ha. Akhe abo blung brouh mthoh ni mmung khe Mukti Bahini hing yag ou. Khe bo Mukti Bahini mo khe keha blung brouh mthoh se brao bahchalaimo salka Pakistan tongnai rao. Hing khe brao arphuh ching yo khe blung brouh mthoh bahchalai ha keha Mukti Bahini hing ye. Akhe tre jang India bai krunglai ye chini India ni Prime Minister Indira Gandhi bai krunglai ye Indira Gandhi no nangkhruhma saing ha East Pakistan tongnai rao ba salka Pakistan tongnai rao. Hing khe Indira Gandhi no saphai ha, chini ha wo le bari khe hamya kekto ong ye tong ha. Chung le rangma bai praimo se mairuh phisi nai ya le, chung salka Pakistan no tongnai rao le, chung le pah se kmoikhaoh ye thanngnai ha le. Are ong mi chung no je khe ong pho nrao, chung no chini rangma bai chini ha no drao ye laruh nai ni baoh panda wo khe ye, nrao ni nangkhruhma chung no khuhhingra di hing ye, salka Pakistan tongnai rao India no nangkhruhma saing ha. Khe abo dei no chini India ni Prime Minister Indira Gandhi pho, bung pho bari khe ye khatungsung nuh ha, khatungsung nuh ye, akhe tre chini ha sam ni brouh ongmo ni baoh panda wo, Pakistan bai India khe sarem sarem tongmo ba ha sarem ni brouh ongmo ni baoh panda wo khe ye, Indira Gandhi pho bari khe khanang ha, kha sa ye bung India ba salka Pakistan rao no nangkhruh yag naima bung choung ha. Hing khe abo dei khe no chini India ni Prime Minister Indira Gandhi bung salha wo khe GFM ba General Field Marshal Mister Manekshaw bai bung kau salai ha. Bo Manekshaw hingmo khe bo khe bung khe keha chini India ni siphaing houhgra se. Bo bung khe siphaing houhgra. Hing khe bo bung bai kauma salai ha. Akhe Indira Gandhi sa ha Manekshaw no, General Field Marshal Manekshaw no bung sa ha, thanng di nung Bangladesh wo hah ye ron khegra di, bodei khe ye chini ha sam ni brouh rao no hamya kekto khe ye toing yagmo le, nai ye tong yag nai bkha se kroikhaoh kha le hing ye Manekshaw no sa ha Indira Gandhi. Hing khe Manekshaw bung kau pherao ye sa ha Indira Gandhi no, ehe, taoh wo le ron khelai ni le chung thanngmai nai ya hing ye. Hing khe Indira Gandhi bung no sungphi ha, tma ongphi mi hing ye. Akhe Manekshaw ha uchih bung saphi ha, nungba si ya de, taoh wo ba April tal ong ye tongmo. Taoh le April tal ongmo dei watoi ni jora ongmo ni baoh panda wo khe ye, chung ron khe ni thanng ye baihkhlai ha sing pho chini baoh panda wo bari khe khaukchuimo tong nai. Are ong mi chung November tal ni jora wo naising na, November tal ni jora watoi nouhba ni jora lai thanng ya ha chung, masing kchangmo jora souhphai ya sisa naising ye tonggra na hing ye Indira Gandhi no sa ha Manekshaw. Hing khe abo ni uchih ha tre thaiha kau saphi ha Manekshaw Indira Gandhi no, abo khe brekhe hing khe, bo se arpho nung mchu mi ha sing khe, April tal bai November tal ni bsing yo bo ni kchar wo chung ron khe ni thanng ya mani khe ye chung salka Pakistan ba Bangladesh wo thanng ye chung aro ni je Mukti Bahini tongnai blung brouh mthoh rao no chung brao no training khe ri ye toing na ron khe yag nai ni baoh ye hing ye Manekshaw sa ha Indira Gandhi no. Tma ong mi hing khe India pho sisa bser de mai no hing ye nai tongmo ni baoh ye, brekhe ye Bangladesh no nangkhruh mai no ba salka Pakistan rao no brekhe ye nangkhruh mai no, akhe brekhe ye salthang Pakistan tongnai rao bai India brekhe sisa pho phehlai yag naima bser mai no hing ye India rao pho bser nai tongmo ni baoh panda wo khe sisa jora no brao naisingmo pho no hingmai ha. Khe abo dei khe ye April tal bai November tal ni jora wo khe India ni siphaing rao Bangladesh wo thanng ye Mukti Bahini rao bai pal khe ye brao aro wo Mukti Bahini blung brouh rao no brao training ri ri ye toing ha, ron onglai yag nai ni baoh panda wo khe ye. Akhe tre ajang salthang Pakistan khaoh bai khebu siphaing bang ya khe ye ba army bang ya khe ye border mruh ri ye toing ha India rao. Akhe tre jang Pakistan, Bangladesh, East Pakistan ba salka Pakistan khaoh bai khebu siphaing bangma khe ye, army bangma khe ye hoih ye, aboro wo Mukti Bahini rao no training ri ri ye toing ha. Khe abo dei khe ye India ni siphaing rao salka Pakistan no thanng ye brao Mukti Bahini rao no blung brouh mthoh rao no training ri ri ye toing ha hing ye ajang salthang tongnai Pakistan ni brouh rao khupor mai ha. Hing khe abo dei khe brao khupor maipai ha sing khe, brao India no pho cha yag ya ong ha. Hing khe India no chayag ya ong ha sing khe brao tma khe phi ha, brao chounglai phi ha, bo India rao no pho thanng ye attack ma khe nai. Bo India rao no pho chung thanng ye, brao no pho chung kekto ma khe nai, brao no chung attack khe ya khe, bo brao yak hoih nai ya hing ye Pakistan rao choung ha, salthang Pakistan rao. Khe abo dei no brao je siphaing bang ya khe ye tong yagmo khaoh bai hah ye brao attack khe yag naima chounglai ha. Khe abo dei no brao 3 December 1971 wo khe Srinagar, Pathankot, Chandigarh, abo ni khe tre Agra wo phai ye brao aro wo attack khe ni hahsoing phai ha. Khe tre brao ni gbangma krima sa khe ye ongnaima oso rao tuibi ye, brao ni kaman, tank, akhe tre siphaing gbangma khe ye brao ni army rao tuibi ye, brao ni force bai kma bai khe tuibi ye, brao India khaoh bai skang ha, India wo hah ye brao attack khe yag naima brao chounglai ye. Khe abo dei khe salthang Pakistan rao 3 December 1971 wo khe brao jepho India no attack khe nai hing choung ye brao yapri selai ha, akhe tre brao Rajasthan ni keha Jaisalmer hing yagnaima district wo keha para tong ou, Longiwala hing ye. Abo Longiwala wo brao hahsoingbi ha India no attack khe ni. Arphuh wo khe aro Longiwala wo siphaing rao duty khe tongnai rao tongmo khe, joma wo se brao brouh khrouh 160 se siphaing tong ou. Akhe tre aro ni siphaing houhgra thaoh khe ong tongnai khe bo Kuldeep Singh Chandpuri hing yagnaiha se, bo Kuldeep Singh Chandpuri ji hing yagnaiha se, aboro wo bung siphaing houhgra khe ye aro ni major khe ye duty khe ye tong ou. Akhe abo dei khe ye salthang Pakistan ni siphaing rao Longiwala wo hahsoing ye brao Kuldeep Singh Chandpuri no brao khupor ri ha, abo khe brekhe hing khe, khna di Kuldeep Singh Chandpuri, chini thing yo le siphaing bangmo 2600 tong ou, akhe tre chini thing yo le osro kaham kaham, kaman, tank, abo deima rao pho chini thing yo le gbangma tong ou. Are ong mi nini thing yo siphaing tongmo le joma wo khrouh 160 se tong ou. Are ong mi nung ro zaga ni knoih ye thanng di, abo ong khe nrao kaham khe ye thang thang nrao nrao ni ha wo pherao mai nai hing ye Kuldeep Singh Chandpuri no salthang Pakistan ni siphaing houhgra sa ha. Khe abo dei no arphuh wo India rao ni thing yo osro tongmo khe, brao ni thing yo mungha tre osro kaham pho no kroi, brao ni thing yo kaman rao, tank rao pho no kroi, akhe siphaing pho no brao ni dei khe ye bang ya, Pakistan rao ni dei khe ye siphaing pho no bang ya, siphaing khe khrouh 160 se brao ni thing yo tong ou. Akhe arphuh wo India rao ni thing yo tongmo osro kaham thaoh khe, yak ni kaman kongha chouh se tong ou, yak wo tui ye baikong wo ba ba ye kaumaimo kaman, abo nrao film rao pho nai ye nuh khna, Border film rao pho Sunny Deol bung kaman kaumo, yak wo baikong wo bau ye kaukhouhmo, khe abo dei khe ongnaima keha kaman thaiha chouh se tong ou, brao ni thing yo kongha chouh tong ou. Himba arphuh Kuldeep Singh bari bkha kraoh khe ye bung Pakistan rao no kau pherao ye sa ha, ehe chung le ro zaga ni le chung le jesa khe ong pho knoih mai ya, ma mi khe bo le chini ha sei, chung le boro ksung ksung tongsa ye phaimo sei, are ong mi chung le bo zaga no le chung le bera ye le thanngmai ya, nang khe chung chini rangma pho ri nai, chini praing pho ri nai, are ong mi nrao pho khomata kaha sing khe nrao pho hahsoing ye nai di, baih ye naiphai di, chung khrouh 160 siphaing rao pho bsa ha chini phaing tong, nrao no pho phnuh ye ri nai hing ye Kuldeep Singh Chandpuri ji khe bung khe kau pherao ye Pakistan ni siphaing houhgra no sa ha. Akhe abo dei no salthang Pakistan ni siphaing rao India no jepho kauthaih pai ye hoih yagnaima, búthaih pai ye hoih yagnaima, abo hoha ni bsing yo, abo hoha ni bsing yo se jepho aro je siphaing tongnai khrouh 160 tongnai rao no brao no pah hamthoi pai yagnaima brao ni choungmo khe. Khe abo dei no brao India wo ba border brao baihbi ni choung ha. Tma ong mi hing khe arphuh wo India ni Air Force rao khe aro border wo thanng ye souhmai ya hor ongmo ni baoh panda wo. Hing khe ajang Pakistan rao choungmo khebu jepho tini hoha ni bsing yo bo siphaing khrouh 160 no chung pah ha brao no mthoi paimai ya sing khe chung tre kláima khe ye India wo hahmai nai hing ye brao ni planning. Khe tre jang India ni siphaing rao pho brao pho choung ha, tini hoha nrao no je chadui khe pho chung mthaoh ye toimai ya sing khe, tini hoha ni jora wo chung je khe pho chung drao sao ye tongmai ha sing khe, khnai phuaing ai ha sing khe nrao mkroi mai nang ya khe ye nrao ro ni pah ha kpihpai ye ma thanng nai. Tini hoha jora le chung nrao no drao sao ye tongnaima chung je khe pho nang khe chini praing chung siphaing khrouh 160 tongnaima pah pho thoipai thanng thou, arpho chung nrao no drao sa ye toi nai hing ye jang India ni siphaing rao pho no brao pho chounglai ha. Khe abo dei khe no bari bkha kraoh khe ye siphaing khrouh 160 tongnai rao brao bkha kraoh khe kau baha khe ye brao keha pho aro border ni lore ya khe ye aro ha ni brao keha pho knoih ye thanng ya khe brao Pakistan rao bai relai ni hing ye brao naisao ye tong ha. Tma ong mi hing khe abo hor wo khe jang India ni tre Air Force rao aro border wo thanng ye souh ye mai ya, aro border wo thanng ye souh ye mai ya ongmo khe tma ni baoh panda wo hing khe Air Force rao thanngmai ya ongmo khe abo brao ni je Hunter jahaj, bo Hunter jahaj mo khe jet fighter hing ou, ro no thanng thanng ye kaulainaima. Bo birkhong se keha plane, plane bai khe ye thanng thanng ye kaunaima, abo ma keha jet fighter. Abo Air Force rao khe abo ma je jet fighter Hunter jahaj, abo bung khe hor wo khe thanngmai ya, hor wo khe bung khe bimai ya. Mkoih nuh yamo ni baoh panda wo hor wo khe bung khe bimai ya. Khe abo ni baoh panda wo je aro Longgiwala wo tongnai India ni siphaing rao no thanng ye Air Force rao nangkhruhmai ya khe ye ong ye tong ou. Khe abo dei no Pakistan rao jepho hoha ni bsing yo pai ri khaoh ye hoihnaima choung ye brao phai ha. Hing khe jang Kuldeep Singh bung khe tma khe phi ha, brao thing yo tongmo khe arphuh wo mines tong ou, mines ketham, mines hingmo khe kaman pehri yag naima keha boma se, abo boma khe nrao nai nuh khna border film rao pho, ha wo brao abo ma mines boma no brao phohsao ye toing ou, abo boma wo kaman kachruh dei ha sing khe ba brao ni tank aro wo chole ha sing khe, abo kaman manang wo brao ni kpeh ye thanng nai. Khe abo dei khe ongnaima mines ketham tong ou, akhe brao thing yo yak ni kaman thaiha tong ou, osro kaham. Hing khe Kuldeep Singh bung tma hing ye choungphi ha, Kuldeep Singh choung ha, bo Pakistan rao no chung drao saoh nai ni baoh panda wo, bo mines chini thing yo ketham tongmo no se, chung abo lama wo brao baihbi naima lama wo chung bo border lama wo, aro wo chung brem khe ye chaohsao ye toing ha sing khe chini baoh panda wo ham nai hing ye Kuldeep Singh khe choung ha. Hing khe abo dei no brao pah ha kthumlai ye brao thing yo je mines boma tongmo ketham no, abo no khe skang skang wo khe brao brem khe ye bera sao ye toing ha. Hing khe tre abo ni mklau mklau wo khe brao mai chámo tiffin box no brao bera ye, abo no pho brao mines boma dei khe snam ye, khe tre abo tiffin box ni bsing yo khebu hloungthai rao, ita rao, abo dei ma stao ye brao, abo no pho brao hakhor bsing yo phohsaopai ye toing ha. Tma hing khe Pakistan rao no skri yag nai ni baoh panda wo, Pakistan rao no ha baihbi mai ya khe yag nai ni baoh panda wo khe ye. Khe abo dei khe brao phohsaopai ye toing ha sing khe, Pakistan rao le koi brao le siphai bangmo ba brao le kri ya khe no baihbi ha. Brao kri ya khe ye baihbi ha sing khe, tma ong ha, brao poila border cross khe ni choung ha sing khe, jang Kuldeep Singh song brao mines boma, brao thing yo original boma tongmo thaitham tong ou, abo ma thaitham phohsao ye toingmo, aboro brao ni kaman, brao ni tank, aboro wo chole sa ha, aboro wo hahsoing ha sing khe, brao ni tank thaiha peh thanng ha. Peh grum thanng ha sing khe Pakistan rao choung ha, pa, pri bo India rao le mines boma se phohsaopai toing le hing ye. Arphuh brao kri ya, tre thanngphi ha, tre buskang wo brao yapri se nangphi ha. Khe abo ni kodu thanng khe tre thaiha brao ni kaman pehphi ha. Khe tma hing khe India rao ni thing yo joma wo thaitham original mines boma tong. Hing khe abo dei khe ye brao ni kaman thainoi peh thanng ha. Thainoi peh paimo ni yakgu chi arphuh brao kose ya thanngphi ha. Thanngphi khe tre thaiha pehphi ha. Khe abo dei khe brao ni thing yo thaitham kaman pehpai ha, arphuh khe Pakistan rao ma choung ha, ehe, chung bodei khe thanng le ong nai ya khou, chini osro kaham kaham rao pah ha nosto ongpai ye thanng nai, akhe chung pho no, chini siphai rao pho no tre thoipai ye thanng nai hing ye Pakistan rao choung ha. Hing khe brao tma hing choungphi ha Pakistan rao, chung taoh wo direct khe thanng ya mani, bo brao ni mines boma phoh ye toingmo abo no se chung skang pah ha naikhouh ye chini engineer rao no chung la hing ye pah ha abo no se chung khusa ye khuipai ra na. Abo khuipai phuh wo se chung brao no kláima khe thanng ye pah ha chung brao no kauthaihpai na, búthaihpai ye hoih na hing ye brao chounglai ha. Khe abo dei no Pakistan rao brao ni engineer team no ri hing ye abo mines boma no brao keha keha khe hakhor khusa ye brao abo no skouhlai ha. Tma hing khe abo brao mines boma hing ye kri ye khosamo le, abo le keha tiffin box se, abo le boma gboi se ongsi ya. Boma gboi le pah se pehpai thanng ha brao thing yo thaitham tongmo. Arphuh Pakistan rao abo no kri ye brao koloi kothoi khe ye abo no khosalai ha, brao ni engineer no tui ye, brao ni engineer team no la hing ye, te te khe ye khelai di, jepho tikna khe onglai di hing ye brao salai ye jepho abo no skouhlai ha. Khe abo dei khe skouhlai di, skouhlai di, skouhlai di khe brao abo mines boma abo tiffin box no pah ha brao khusapai ha sing khe, brao tma thanng ha, 6 hours, gonta 6 brao ni somoing pai ye thanng ha aboro wo. Hing khe gonta 6 somoing kai ye thanng ha sing khe, phuaing ni daintham kai ye thanng ha somoing jora khe, ba 3 gonta kai ye thanng ha, ba 3ta kai ye thanng ha phuaing ni. Hing khe abo dei khe brao ni somoing aboro waste ong ha, brao abo mines boma no souh khusa thing yo horai tui ong ye thanng ha. Khe phuaing ni 3ta ka ha sing khe, brao tma khepai ha, arphuh khe brao boma no pah ha khusapai ye skouhpai ha. Skouhpai khe brao India no attack khe ni ye India ni siphai rao no brao búthaihpai khui ni ye brao India wo skang bi ha. Khe skang bi khe tma khe phi ha Kuldeep Singh Chandpuri ji, bung tma khe saophi ha, bini siphai je khrouh riza khrouh khol tongnai rao no pah ha bung sor ting ye msuh suh broi yo khe ye bung msuh suh broi ni bsing yo rem tham khe ye bung baoh ye toing ha. Jangkhaoh bai rem ha, jangkhaoh bai rem ha, tre o jangkhaoh bai rem ha khe ye 2 kilometer distance khe ye, kilometer 2 hakchalai ri, hakchalai ri khe ye bung bini siphai no pah ha, brem khe ye songpai ye toing ha. Hing khe abo dei khe Pakistan rao hahsoing bi ha sing khe, jang India ni siphai rao pho kausao ha, jang msuh suh tham tongnai rao, jang ni kau, jang ni kau, jang ni kau khe khe ha sing khe, Pakistan rao nai ye nai mi bari lih khe ye ma tong yag ha. Bo India rao siphai khrouh riza khrouh khol chouh bai ba, brekhe ye jang msuh suh tham suh broi ni guli ba phaimai mi, slái guli brekhe phai ye nangphaimai mi hing ye Pakistan ni siphai houhgra rao choung ye brao uanalai ha. Ehe, bo brao chung no kauphi samsao nai, brao ni thing yo siphai khrouh riza khrouh khol se thaoh ya na. Bangma se tong khna, are mi chung betha tikna ong ni nang nai, chung je khe ong pho, bo no chung skang naichomgra ni nang nai, jang jangkhaoh bai tong, akhe siphai khrouh suh ka tong, abo no chung kaham khe khupor lagra ni nang nai hing ye, jang Pakistan ni, salthang Pakistan ni siphai houhgra rao choung ha. Khe abo dei khe ye brao je chá dei khe ye India ni siphai Kuldeep Singh Chandpuri ji song brao horai ri ye brao abo brao no drao sao ye toing ha. Hing khe horai ha sing khe, jephuh wo horai ha sing khe, arphuh wo khe India ni Air Force rao souhphai ha. India ni Air Force rao souhphai ha sing khe, je abo brao phai ye tongnai Pakistan rao no srahha ni bsing yo pah ha brao plane ching yo khe ye brao boma khuikhlai khuikhlai ye brao ni ha no pehri pai khui ha. Brao ni siphai, brao ni je ostro kaham kaham tongmo pah ha brao abo no pehri pai ye kauthaih pai ye khui ha. Khe abo dei khe 4 December 1971 wo India ni Air Force rao thanng ye Pakistan no pah ha brao ni slái ostro, brao ni kaman, tank pah ha kauphoih pai ye abo dei khe pehri pai hoihmo ni yakgu wo khe Pakistan rao bari khe ye krima chá ye brao khaih ye ma thanng ha, brao ni ostro bera ye, brao ni kaman, tank bera ye brao aboro nching yo khaih ye ma thanng ha. Khe abo dei khe 4 December 1971 wo India ni Air Force rao thanng ye Pakistan no kau ye ha, hing khe Longewala ni tre chini India ni siphai rao no pho no brao thanng ye nangkhruh ye ha, abo dei khe nangkhruh ye India rao Pakistan no aro ni búkhouh ye ha, khe aro ni brao khaihpai ye ma thanng ha. Hing khe Pakistan rao khe pah ha brao, arphuh wo brao ni kaman, tank, brao ni ostro kaham kaham rao bera ye brao pah ha khaihpai ye ma thanng ha kri ye. Hing khe brao khaih ye thanngmo zaga rao khe Gwadar Bandargah hingnaima zaga wo brao khaihpai ye ma thanng ha. Hing khe bo 3 December 1971 wo ni ching yo no India bai Pakistan pho phehlai yag naima raisa lai ou, ba India bai Pakistan pho arphuh ching yo no brao ron onglai yag naima jora mai ou. Tma hing khe India le skang ching pho ja pho mser nai tongmo, brao salka Pakistan tongnai rao no attack khe tong ou, salthang tongnai rao. Khe abo ni baoh panda wo India pho are are le nangkhruh mai ya, mungha problem kroima ni, mungha phehlaimo kroima ni le brao pho no nangkhruh naima mai ya khe ong tong ou, India pho no nangkhruh mai ya ong tong ou. Khe abo ni baoh panda wo ja pho no skang ching mser nai tongmo khe tre jang Pakistan rao bo, brao bo 3 December 1971 wo phai ye, brao bo Rajasthan wo hah ye Jaisalmer jila Longewala wo phai ye brao bo attack khe ni nai ha. Khe ong khe arphuh ching yo no chini India pho Pakistan bai phehlai yag naima mser mai ha. Khe arphuh ching yo no relai yag naima pho raisa lai ha. Khe bodei khe ye 3 December 1971 wo ching yo no India bai Pakistan ron onglai yag naima raisa lai ou. Boro srai kau no sa tha sing khe India bai Pakistan le mungha phehlai yag naima kroi, arphuh wo le bo 1971 ni ron no le mungha pho phehlai yag naima kroi. Himba arpho Pakistan rao chaya ongmo ni baoh panda wo khe ma phehlai mi se. Brao brao kching brao phehlaimo thaohphi ya ye India wo pho brao attack khe ni nai ye thanngmo ni baoh panda wo khe ye ma phehlai mi se. Ong ya pho no India khe jang Bangladesh tongnai ba salka Pakistan rao no nangkhruh naima zai ong ye tong ha skang ching pho no. Khe abo ni bsero tre India no attack khe ha sing khe ba tre jang India pho mser mai thanng ha brao bai phehlai naima, khe abo dei khe ye se jurdo ba ron raisa lai ye thanng se. Khe je arphuh wo 4 December 1971 wo India Air Force rao thanng ye Pakistan no kau ye khaihri pai phuh wo brao arphuh wo ostro, brao ni ostro kaham, brao ni tank, kaman, abo deima rao brao bera ye khaih ye ma thanngmo. Abo ma brao ni kaman, Pakistan ni kaman, taoh wo pho chini India wo tong ou, taoh pho Rajasthan state wo thanng ye nai ha sing khe, aboro wo keha museum wo rung ye tong yag ou, abo ma brao ni kaman, Pakistan ni kaman, taoh pho rung ye tong yag ou India wo. Khe abo dei khe ye Pakistan rao brao Gwadar Bandargah wo khaihpai ye ma thanng ha, kri ye brao te te khe khaihkhouhpai ye thanng ha. Khe abo dei khe ongpaimo ni yakgu wo tre jang chini India ni Navy rao pho brao pho gingsamo hamya khomo ni baoh panda wo ba gingsamo youh ya khomo ni baoh panda wo khe ye brao pho chounglai phi ha India ni Navy rao pho. Bo Pakistan rao no phai di chung pho thanng ye regra na. Brao no miya 3 December 1971 ni hor wo bo chini India ni army rao rephi ha. Hing khe abo ni phaing ya khe Air Force rao phai brao no kauphi ha. Are mi taoh le chung pho brao no thanng ye regra na, brao ni ha wo hah ye chung pho brao no taohsa snamgra na hing ye India Navy rao pho brao pho chounglai phi ha. Khe abo dei no 5 December 1971 wo khe India ni Navy rao pho Karachi, Pakistan no hahsoing ye Karachi hingnaima keha zaga abo state ong khna, aro wo hah ye brao pho attack khe ha Pakistan rao no. Khe brao pah ha Karachi para bangmo bang ya pah ha para para bera ye brao Pakistan rao no kau ha. Akhe tre brao ni nouh kaham kaham, brao ni ostro kaham kaham, siphai brouh pah ha brao abo dei khe ye kauthaih ha Pakistan no hah ye. Khe abo dei khe Navy rao bai pho brao no mai yagphi ha Pakistan rao no. Khe abo dei khe ong ye Pakistan rao le jepho krimo yagnaima rao le are hing pho sisi ya brao le krimo sahka krimo, krimo sahka krimo, krimo sahka krimo khe brao le thang tong pho thoi ong dei khe ye thoi, bsaoh thoi dei khe se ma tong ya ha brao ni bkha wo le. Khe abo dei khe brao betha khe krima chá ha, tma hing khe 3 December hor wo bo India Army rao bai mai yagphi ha, abo ni phaing ai khe bo India Air Force rao bai phai kau yagphi ha. Khe abo ni uchih India Navy bai Karachi yo hah ye thanng ri yagphi ha, khe ong ye brao le tongthai le ro tong yag nai si ya khe se brao le krimo rao le asuh himbo si ya khe ye sing yoih hakhor wo hah ye tong dei khe ye brao le chompai ye ma tong song ha. Khe abo dei khe ongpai phuh ni yakgu wo uchih ha Pakistan rao choung snam laiphi ha, brao choungmo khe brekhe hing khe, chung le taoh wo le yak bai yak khe ye, bodei khe siphaing bai siphaing khe relai ye le, bo India rao no le chung le mchem ye lamai nai si ya. Are ong mi phai di chung, keha bo brao ni India ni, bo brao ni India Navy ship, bo brao ni INS Vikrant, jahaj no se thanng ye chung nosto khe naima chounglai sna, abo no se chung thanng ye skluh yag naima chounglai sna hing ye Pakistan rao chounglai ha. Bo INS Vikrant hingmo khe, INS khe Indian Navy ship se, Indian Navy ship Vikrant. Hing khe abo dei khe Pakistan pho keha tong ou PNS Ghazi hing ye, brao ni Pakistan Navy ship Ghazi hing ye keha brao ni pho rong ni mmung tong ou. Bo INS Vikrant khe bo khe keha rong ktor se, bo khe keha aircraft company agency se, bo khe aircraft company. Boro nching yo khe gbangma manoi snamkhouh yagmo bo INS Vikrant hingmo bo rong ni bsing yo tong ye se chini India ni basuh kaman hing di, ostro kaham kaham, jet fighter kaham kaham, plane kaham kaham snam yagmo. Pa abo INS Vikrant ni dei yo khe se bo bini bsing yo tong ye se, aboro bsing yo tong ye se snam yag ou. Hing khe abo dei khe tong yagmo bo khe keha jurdo ni ba ron khelai yag naima ni keha rong ktor hing ye chung samai ou bo INS Vikrant hingmo khe, bo khe India ni pah slái phainang thaoh rong se. Khe abo rong no Pakistan rao brao nosto khe yag naima chounglai ha, ba thanng ye kau ye skluh yag naima brao abo no chounglai ha. Hing khe Pakistan rao order ri ha brao ni PNS Ghazi no, brao ni PNS Ghazi khe bo khe America nching yo pai ye la yagmo keha rong ktor se, keha brao ni ron onglai yag naima ni rong, abo khe bethe phainang naima keha rong se. Hing khe abo brao ni PNS Ghazi no tho ha, thanng di nung India ni INS Vikrant no thanng ye nung kau ye skluh hoihgra di hing ye Pakistan ni PNS Ghazi no tho yag ha. Khe arphuh wo India ni phainang thaoh rong ba jahaj khe bo INS Vikrant hingmo no, bo bung kroi ha sing khe chung arphuh wo chini India pho bo 1971 ni ron no chung paimai ni khaukchima khe ongmaimo se. Himba arphuh jang chini India rao pho Pakistan rao brao abo dei khe planning raimo, brao INS Vikrant no phai ye kauphai yag naima brao ni je planning brao ni chounglaimo, abo no khupor maisao ha. Keha India ni khufia agency hing naima tong ou, akhe bo khufia agency rao brao khupor maisao ha, bo Pakistan rao le brao ni PNS Ghazi no tuibi ye se chini India ni INS Vikrant no brao le kau ye skluh yag naima brao le chounglai ye se phai ye tong ha hing ye khupor maisao ye thanng ha. Khe abo dei no Pakistan rao brao ni PNS Ghazi no tuibi ye brao toi somundro sagor dei khe brao phai ye tong ha, Arabian Sea ba Arab Sagor dei khe ye brao, abo dei khe brao ni rong tuibi ye phai ha, Bengal wo phai yag naima khe brao aboro nching yo yapri selai ha. Khe arphuh wo chini India wo tre thaiha rong tong ou, abo dei khe ron onglai yag naima ni rong, rong ktor bethe phainang khe naima rong tong ou, abo bini mmung khe INS Rajput hing yag ou. INS Rajput hing yag naima bo rong, bo bung se Pakistan ni PNS Ghazi no le kláima khe ye bung mchem hoihmai ou bung sa hing bai. Himba arphuh wo bo chini INS Rajput hing yag naima rong khe, bung khe bini bsaoh wo sisa gothei ya kho khe ong ye tongmo ni baoh panda wo, bini engine wo sisa nosto ong ye gothei ya tongmo ni baoh panda wo, bung khe zai ongsaomai ya, bini bsaoh sori hamyamo ni baoh panda wo khe ye, bung no khe Visakhapatnam wo tuinang ye, bung no khe snam ye tong yag ou. Khe abo dei khe bung no snam ye tong yag ou. Khe arphuh wo India rao pho bkhrouh ni bumtom thephai ye choungsnamlai ha, tma khemo ham no hing ye. Ajang Pakistan rao bo INS Vikrant no kau ye skluh ni hing ye se brao bo baihkhouh ye tong ha. Hing khe jang khe bo muha pho se zai kroi sao, jang INS Rajput pho no bung pho no sori hamyamo ni baoh panda wo bung no pho snam ye tong yag ha, repairing khe tong yag ha Visakhapatnam wo. Khe abo dei khe ong mi India ni houhgra rao pho chounglai ha, brekhe chung bo chini India ni INS Vikrant no drao sao ye tong yag nai bo Pakistan ni PNS Ghazi ni yak ni hing ye pah ha India ni houhgra rao chounglai ha. Khe abo dei khe chounglaipai khe keha lama nuhkhouh ha, keha lama mai ha brao choung ye charilaimai ha. Abo khe brekhe hing khe, taoh ang nrao no sakhnari nai, aro khe ba kláima khe ba buktui phaiphi tongnai Pakistan ni PNS pho. Aboro pho sisa tre bumtom thepha ni nangphi nai brekhe phai yag nai. Arphuh wo India rao khe tma khe phi ha, India rao arphuh wo brao bkhrouh bumtom thephamo khe bodei khe se, brao khe tma khe ha India rao khe, je ajang INS Vikrant no tongnaima ba INS Vikrant no tongnai aro agency yo aro samung tang tongnai pah aro ni employee je pho aro maisinai brouh rao no pah ha no brao inform khe ha, nrao jan jan ni nouh wo call khe di, Visakhapatnam wo chung phai ye tong ou, chini INS Vikrant tuibi ye, chini rong ktorthaoh, India ni rong ktorthaoh no chung tuibi ye, chung aro Visakhapatnam wo phai ye tong ou, aro mi nrao naisao ye tong di, akhe tre somundro bera ye cheih saih chánai aro ni rao no pho, brao no pho mthaoh sao ye tong di, tma mi hing khe, chung chini rong ktor tuibi ye phai tongmo ni baoh panda wo, chini INS Vikrant no tuibi ye chung Visakhapatnam wo phainaimo ni baoh panda wo, chung aboro wo zaga free nangnai, aro wo zaga gbang khe ye chung zaga bukcha nangnai. Aro ong mi aro tongnai brouh rao no pah ha bo khupor no siri di hing ye, ajang INS Vikrant agency nching yo brao khupor hoih ha. Hing khe bodei khe brao burdi khe ha, hing khe abo je brao burdi khemo brao kau chálaimo abo no Pakistan rao khupor mai ha, brao pho Pakistan rao pho khupor mai ha. Is, are le taoh le bo INS Vikrant le, taoh le bung le Bengal wo le tongsi ya man se, ajang Bengal wo le bung le tong ya man se, taoh le bung Visakhapatnam wo se phainai ha. Are mi chung taoh le Visakhapatnam wo se ma thanng nai, aro se chung bung no thanng ye ma kau nai hing ye Pakistan rao brao Bengal khaoh bai, Bay of Bengal khaoh bai thanng ye tongmo brao ni rong khu skui ye brao uchih pherao ye phai ha Visakhapatnam wo. Hing khe abo Pakistan ni rong khe, brao ni rong khe tui bsing bsing dei khe se hah ye phaimai ou. Brao ni rong khe silent killer pho hing yag ou. Brao ni rong khe tui bsing loh pho chole maimo rong se, tui bsing loh pho chaumaimo rong. Abo dei khe brao ni jahaj tuibi ye brao phai ha Visakhapatnam wo. Jang Visakhapatnam wo khe sbo tongsao hing khe INS Rajput bung se tongsao ou. Bung khe bsaoh sori hamya hospital kláisao tong. Bung no khe Visakhapatnam wo snamsao ye toing yag mi se. Hing khe abo bsaoh sori hamya se brao no kau ni naisao tong ha, abo INS Rajput se. O jang INS Vikrant le, bung le aro Bay of Bengal wo se bung le aro se tongsao ha. Khe abo dei khe burdi khe ye PNS Ghazi no Visakhapatnam wo reing ye la hing yag ha. Hing khe PNS Ghazi phai ha, somundro bsing bsing hah ye chau ye phai ha. Abo INS Vikrant no kau ye skluh ni ye phai ha. Hing khe jang INS Rajput bung pho no jai khe naisao tong ou, phai ha hing khe bo suila sno ano ting le, mkreing sphái naigra nung ye bung pho jai khe naisao tong ou. Khe abo ni baoh panda wo, jang PNS Ghazi bung tui bsing bsing hah ye lupe khe paphai khe, bung mungha jai slái ya kho ni skang jang INS Rajput skang ma tangsao ha bung no. Bung no kau ha, daiha kaumo bai bung no blast khe ha. Khe abo dei khe ye PNS Ghazi no INS Rajput bai aboro wo kau ye aro somundro wo no bung no skluh ye hoih ya ha. Khe abo dei khe ye PNS Ghazi Pakistan ni jurdo ni rong ktorthaoh ba brao ni ron khe yag naima ni rong ktorthaoh naima brao ni, abo brao ni jahaj skluhpai ye thanngmo ni yakgu wo khe Pakistan rao betha khe ye lingsouh ye ma tong ha, brao phaing bai souh ye thanng ha, phaing bai souh ye brao tre krimo khaoh ha, uanamo khaoh ha khe ye onglai ha. Khe brao mungha pho tre lama nuhsi ya, jang nai yokthaoh, jang nai yokthaoh, jang nai yokthaoh khe ong mi, brao ma pho choung chari mai ya khe ye onglai ha. Khe arphuh khe brao tma khe ha, arphuh khe brao ni lama brao choung chari maimo, phai di taoh le chung American rao no se help saingsi na, American rao no se chung nangkhruhma saingsi na, hing ye Pakistan rao chounglai phi ha. Khe abo dei no Pakistan rao phone khe ha America no, achu, achu, chung no nangkhruhgra di, jepho chung le India ni yakpha wo se chini praing le ong tong ha, are mi chung no nangkhruhgra di, India rao le chung no sal porti, hor porti se chung no para para bere ye ruhphreh se chini Pakistan ha mano wo kaugrum ye tongsi ou, jepho chung no drao mai ni le nrao keha se tongsi ou, are mi achu chung no jepho uaingsouh ye chung no nangkhruhgra di hing ye American rao no Pakistan rao phone khe ha. Khe abo dei no American rao pho Pakistan no nangkhruh nai ni baoh panda wo khe ye brao UNO Security Council wo brao khorang tuisa ha, aboro brao sa ha. Hing khe American rao sa ha, India rao le Pakistan no bari khe hamya kekto khe ye tong ha, akhe Pakistan manang wo se smoih khaoh ye khui ni nai ye tong ha, are ong mi phai di Pakistan rao no chung nangkhruhgra na, akhe brao no India ni yak ni drao ye lagra na hing ye American rao sa ha UNO no. Hing khe bo se arphuh wo khe India bai Russia betha khe chla hapal kaham khe ong ye tongmo ni jora ong mi. Khe jang Russia rao pho brao pho choung ye nai mi boi ya. Brao pho boisao ya ong ye tong ha Russia rao pho. Ehe, chung le bo le boi mai ya. Tma hing khe India rao je khemo brao le kaham ni baoh ye se khe ou. Tma hing khe nrao salka tongnai Pakistan rao no nrao hamya kekto khe tong ou. Khe abo se thaoh ya nrao India ha pho hah ye nrao India ni siphai no pho kekto khe tong ou. Khe are ong mi boro le chayama le nrao Pakistan rao se chaya, are ong mi nrao sasaoh wo bulai ye pai khe nrao sasaoh wo ron onglai ye pai khebu pai di, pai ya khebu thoipai pho tong di hing ye Russian rao khe bo UNO wo je khorang tuisa yagmo, abo no brao dismiss khe ha, veto khe ha. Veto khe ha sing khe pah ha je country keba ni brouh, country keba manang wo pah ha abo dismiss ma khe nai. Keha pho aboro tre khorang tuisa mai yag nai. Khe abo dei khe ye Russia rao veto power use khe ye brao veto khe ha. Khe aboro nching yo Pakistan rao uchih ha brao nangkhruhma mai ya khe ye tre phaing baikhlai ye thanng ha brao. Pakistan rao American UNO no pho brao help saing ha pho help mai ya, Russia rao bai veto power khe yagmo ni baoh panda wo. Tma hing khe Russia rao si ou India rao hamya khemo kroi hing ye. Khe abo ni baoh panda wo Russia rao support khe ya. Khe arphuh nching yo no bo 1971 ni ron rao wo no Russia rao India rao no betha khe ye brao ni bkha, brao ni khakhla yachaoh khe ye nangkhruhmo jora rao pho arphuh rao wo no. Khe taoh wo chung tre khnalai phi na, chung kautma no paisouh ri ye khna ni ba, tre taohsa le somoi nang nai, are mi nrao jrom se ye khna tong gra di, tre taoh koduga khe pai le pai nai ha. Bo asuh wo khna pai ha sing khe nrao tre kaham khe ye bchi mai nai, 1971 wo brekhe India bai Pakistan ron onglai, abo ni kautma no tui ye nrao kaham khe ye bchi mai nai, khe tre nrao nrao ni klapa brepa msu sathai bora rasi pah no nrao ksung ksung wo pho sa ye khnari mai nai. Khe are mi nrao taohsa jrom se ye khna gra di. Khe phai di taoh le chung uchih kaukma wo hahlai phi na. Khe kaukma khe tai chung tui yo kathaoh phi ha, tai khe chung buktui yo kathaoh hing khe Pakistan rao help mai ya thanng ha American rao no. Khe abo dei khe ye brao help mai ya ongpai ye brao nangkhruhma mai ya ha sing khe, brao tre jepho leingma krimo khaoh ha, uanamo khaoh ha ong ye tre brao ni phaing baisouh ha. Brao ni mbara mkring singma tur khe baitham dei khe se ma tong ya ha jepho Pakistan rao le. Khe abo dei khe ong khe brao ni mungha lama kroi kha, brao ni lama tre mungha chouh tongsi ou, abo khe buktima hing khe American brao no brao help saing yag naima. American rao brao no help sa naima, American rao no wang khe ye, bo American rao no time phuh wo brao poila wo phone khe ye samo khe, arphuh khe American rao brao ni country wang khe ye brao Pakistan no nangkhruh ni hing ye kose ya, arphuh khe UNO bai pal khe ong ye brao nangkhruh ni choung ou, himba arphuh abo UNO wo reject khe ha brao ni complain ba brao ni je abo kau samo, abo no reject khe ha veto power use khe ye. Khe are ong mi American rao pho nangkhruh chu pho nangkhruh mai ya arphuh wo. Himba arphuh taoh wo khe Pakistan rao brao American no so khe ye brao nangkhruhma saing ha. Khe uchih ha brao American no call khe phi ha, American no phone khe phi ha. Achu, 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 je khe pho chung no le nangkhruh gra sti, chung le are khe thoipai nai ha. Chini Pakistan ni brouh le keha pho bo ha wo le kthang tongmai ya ongkhaoh nai ha. Are ong mi je pho achu, nrao ni yatheih baoh ye pho, nrao ni yatheih chu ye pho chung khlumja ou. Chung no je pho nrao se drao ye laruh gra sti India ni yak ni. Are khe chini praing le India ni yak wo se thanngpai nai ha hing ye American rao no brao nangkhruhma saing ha. Khe abo dei khe American rao gingsa phi ha. Bo India rao basa bsa jora wo phaing kaphi tongnami, bsa jora wo tongthoh phi tongnami. Naiphima naigra nai chung pho. Pakistan rao no basa asuh so khe ye hamya kekto khethaih phi ya la. Phai di chung pho, chini bo Seven Fleet ship tuinang ye, bo chini satua bera rung tuinang ye chung pho, bo India ni INS Vikrant no thanng ye, pih ri ye khuibi rana, bo bung no skluh ye khuibi rana hing ye American rao pho chounglai ha. Hing khe chounglai dei no brao phai ha, brao ni rung ktor khe naima, brao ni rung, brao ni je ron khe naima ni rung, brao ni phaingnang ther khe ye, brao ni phaingnang thaoh khe ye ongnaima rung, jurdo ni rung tuibi ye brao baihkhouhlai bi ha American ching yo India ni INS Vikrant no kauphai ye brao abo no skluh yag naima ni khe ye. Khe American rao brao ni satua bera rung tuibi ye India ni INS Vikrant no kau ni hing ye brao baihkhouh bi ha. Bo satua bera bo America ni rung tormo khe India ni INS Vikrant rung thainoi bai baha ong ou bung saoh ni tormo. Khe abo dei khe ongnaima brao ni rung ktor khe betha khe krima sa khe ma rung tuibi ye brao phai ha. Khe phai khe India pho no khupor mai bi ha, American rao le Pakistan no nangkhruh ye se brao ni satua bera rung tuibi ye se INS Vikrant no kauphai ye skluh ni brao le phai ye tong ha hing ye khupor mai sao ha sing khe, ja India ni Prime Minister Indira Gandhi bung pho kpaltha busa ye bung pho uanama klái ha. Is, are ong le taoh le tma ba khe phih nai ha. Taoh le brekhe ye drao phih nai ha. American bu brao ni rung ktor tuibi ye phai tong ha, are jang Pakistan khaoh ha, chung no naisur phi tong ou. Akhe ong mi taoh le chung le brekhe drao phih nai ha hing ye Indira Gandhi pho bung pho choung ye je pho mai tui chá hah ya khe bung pho uana yag ha. Uana ye bung pho mungha choung charimai ya khe ong ha. Hing khe kathaoh phuh wo khe Indira Gandhi pho bung pho choung ye uchih ha, maiphi ha lama keha, abo khe buktima hing khe, o, bo American rao se Pakistan no nangkhruh ye, chu India no chini INS Vikrant no kau ni brao se phai ye tongmai ha sing khe ba, chini pho keha chla hapal kaham khe ye chung kthalai ye tongmo chini pho keha tong le Russia hing ye bung pho moito maiphi ha Indira Gandhi pho. Khe abo dei no Russia no bung call khe ha, chini Indira Gandhi Prime Minister bung Russia no phone khe ha, je pho Russia ni ata song mama song, chung no je khe pho nangkhruh gra di, bo American rao le chini INS Vikrant no kauphai ye skluh ni hing ye se brao le Pakistan no khanang ye, brao le brao ni rung ktorma satua bera tuibi ye phai tong ha, are mi chung le taoh le kri ye, chung le choung ye charimai ya khe ong ye tong ha, are mi nrao se je khe ong pho, nrao Russia rao se chung no nangkhruh phigra sti hing ye chini Indira Gandhi Prime Minister bung Russia no phone khe ye nangkhruhma saing ha. Khe abo dei no Russia rao kau pherao ye sa ha India ni Prime Minister Indira Gandhi no, are, ta uana di chuchuima, ta uana di. American rao ni, bo brao ni satua bera rung rao no de nrao ba kri tong, ta uana di. Nrao ni baoh panda wo chung Russia rao khakhla yachaoh ye, nrao ni baoh panda wo chung ron onglai ni thanng nai, nrao no nangkhruh ni chung thanng nai. Aro mi nrao ta uana di, boiler tang ye se, mai mui song ye kchangma khe chálai ye nrao jomja kroi khe tong di, chung daiphri phut souh nai, akhe tre chini Air Force pho no nrao ni India wo hoih nai hing ye Russia rao kau pherao ye sa ha Indira Gandhi Prime Minister no. Khe abo dei khe no Russia rao pho brao pho brao ni haktor ni ching yo baihkhouhlai bi ha, brao ni Russia ha ni rung ktor thaoh khe brao ni ron ni baoh ye, rung ktor thaoh khe ye betha krima sa khe ye phaingnang khe ye snam ye toingmo 40 fleet ship hing yag ou, abo 40 fleet brao ni rung no tuibi ye ba chaliswa bera hing ou, chaliswa bera hing naima rung no tuibi ye brao pho baihkhouhlai bi ha. Phai di, chung pho bo American rao no thanng ye bikreing sphái naigra na, batsa ni sa brao ba India no naikhlai nuh ya thaih bi tong ha la, chung Russia rao tongmo no brao ba brekhe si ya bi tong ha la, Russia bai India rao asuh tlapa kaham khe kthalai tongmo no brekhe brao ba si ya khong phi tong ha la, thanng ye brao no phnuh hih ra na chini phaing hing ye Russia rao pho baihkhlailai bi ha, brao pho aro ni ching baihkhouh bi ha, brao ni rung tuibi ye. Khe abo dei khe baihkhouh bi khe, brao jang Pakistan rao pho no America ni rung tuibi ye phai ha, America ni force khe tre abo mung se thaoh ya, Britain rao pho Pakistan rao no nangkhruh ou, Britain ni Eagle Fleet hingma brao ni Eagle Vera hingnaima, abo ma rung thai ha khe tre America ni Seven Fleet Satua Vera rung tuibi ye jang American rao pho no phai ha, sumundru dei khe phai ha, Arab Sagor abo dei khe brao pho no pa ha phai ha sumundru dei khe. Khe phaipai khe, ja Indian pho nangkhruh naima bo panda Russia rao brao ni air force wo ing ha, akhe tre India wo le ja pho no INS Vikrant pho tongsao phi ou, khe INS Vikrant tongsao phi ou, akhe tre abo ni khuiphi ye Russia ni ching yo Chaliswa Vera bo brao ni 40 feet ship abo no brao tuibi ye phai ha. Khe abo khe tuibi ye phai khe, jang American rao souhphai ya khosning skang wo, jang Russia rao skang souhphai ye jai khe naisao tong ha. Jang brao naisao ye tong ha sumundru toi kchama ja wo. Jepho phaigra thou bo American rao. Bsa jora phaing ka tong, nailai naigra na hing ye brao naisao ye tong ha, American rao souhphai ya khosning skang. Khe abo dei khe American rao Pakistan rao brao souhphai ye naiba, brao slái skang jang Russia rao se jai khe ye brao ni jahaj ni kaunaima kaman jai khe mkhu songsao ye brao khaoh bai naihing ri ye naisaopai tong ha. Khe abo dei khe ong khe jang American rao kre ha, is, bo brao se skang chini slái souhphai thanng lei, taoh le chung baihhai mi le chung se skang thoi nai hing ye jang American kri yag ha. Khe Pakistan rao no sa ha, are mi chung phai di, baih ya mani se tonggra na. Baih ya mani tong ye sisa chung kau bai khe skri naigra na hing ye salai ha. Toi kchama ja wo se pri ri so ye saoh khaoh hanglai thanng ha khanang nai. Jang India no khebu Russia, jang Pakistan no khebu American, Britain bo rao khanang ou. Khe abo dei khe toi kchama ja wo jang bai jang bai naihinglai khe ye, keha bai keha baihlai rao ya, jang American pho baih rao ya, akhe Russia pho no baih ya khe ye brao naisao ye aro tokranglai tong ha. Khe phai di taoh le chung Russia bai American rao tokranglaimo pho sisa khnaphi naigra na. Khe tokranglaimo khe bodei khe se Russia rao khe sa ha, khna di American rao, nrao se INS Vikrant no tangsa sing khe, nrao le Russia no tangsa mi se ong ha, are ong mi, nrao brao no tangsa ye tong ha sing khe, chung Russia rao pho are phruh khe le nai ye tongmai ya ong nai, are mi nrao bkha rao khe tangsa ye nai di, hing ye Russia rao saphi ha. Hing khe abo ni uchih Russia rao tre thaiha kau saphi ha, chini bo Chaliswa Vera rung wo le, chung le automatic missile thaipha pai ye tuibimo sei, are ong mi nrao baihbi ha sing khe, tre le nrao kthang khe ye pherao ye thanngmai ya ong nai. Are ong mi nrao kaham kaham khe ye nouh wo pherao ni mchu ha sing khe, salha ya khosning kaham khe nrao ni rung mkhu sphái ye nrao pherao ye thanng di, abo ong khe kaham ong nai, hing ye Russia rao sa ha. Hing khe abo no kau pherao ye American rao pho saphi ha, chini bo Satua Vera rung wo pho chung le phai phuh wo parmaru bomb stao ye tuibi paimo sei, are ong mi waiha kaukhouh ha sing khe, nrao ni jahaj le, nrao ni abo Chaliswa Vera le pahha kpeh ye ma thanng nai, are ong mi daiphroi pherao ye thanng ha sing khe ham nai, nrao boro wo chung no gbeing khe ye ongsao ye tongmani mani khe nrao daiphroi pherao ye nrao ni Russia wo thanng di, hing ye American rao Russia no kau pherao ye sa ha. Hing khe abo ni uchih Russia rao pho saphi ha, chung pho nouh ni baihkhouh bi phuh wo le parmaru bomb tuke ye no stao tuibi ou, bo se arpho staomo banglai thanng mi, 203 ni jora wo tuke ye, tre le ar se tuke ya mani stao ye tuibi phai ha, are ong mi phai di, rekhe ba relai naigra nai hna, nrao ni America ni de phaing tong kuh, chini de phaing tong kuh, sbo ni sa bangkhouhphi bo parmaru bomb ba, silai yag nai khe ba phai di, nrao pho baih ye naiphai di, rekhe ba relai naigra nai hna, hing ye Russia rao pho brao no kau pherao ye sa hingphi ha. Khe abo dei khe tokra rilai rilai khe ye jang bai jang bai tokra rilai ye, kathaoh phuh khe American rao brao kau pai ya ong ye chem ye brao kri ye brao pherao ye ma thanng ha. Akhe Pakistan rao no pho no brao nangkhruhmai ya khe ye, nangkhruhnai ya mani khe brao pherao ye ma thanng ha. Khe arphuh wo no Russian rao chini India no abo ma 1971 ni war wo no, abo 1971 ni ron no no brao chung no bkha hing ye khakhla yachaoh ye India ni khe ye brao chung no nangkhruhmo ong ha. Khe abo dei khe ongpaimo ni yakgu wo khe, ajang Pakistan rao bu krungha wo pho help mai si ya, krungha wo pho nangkhruhma mai si ya ong ha sing khe, jepho brao le yasku buphai ya ong dei khe se brao le uanaruh khe se brao bo panda wo le salthang wo pho hor se ong tong si ou. Khe abo dei khe brao mungha pho choung ye charimai ya khe onglai ha. Khe abo ni bsing yo jang chini India ni siphai rao khebu Pakistan no tre krima chári yag nai ni bo panda wo khe ye, brao ni Pakistan ni keha Governor House hing ye tong ou. Abo Governor House no pho brao kauphih khaoh ye khui ha, abo no pho brao kauphai khui ha. Khe abo dei khe brao ni Governor House rao kauphih yag ha, khe brao ni Governor House kauphih pai yagmo ni yakgu wo khe je aro Governor tongnai A.H. Malik hing yagnaiha, bung pho kri ye khaih ye thanng ha, bini achouhthai bera ye. Rangma kthang tong ha sing khe rega tang pho chá tong si wano, arpho tre bo Governor ni achouhthai yo le ang le tong si ja ya hing ye, bung pho kose ye khaih ma thanng ha, bini Governor House kauphih pai ye hoih yag phuh ni yakgu wo khe. Khe abo dei khe A H Malik pho no bung pho khaih ye thanng ha. Khe khaihpai thanng ha sing khe abo dei khe brao ni Governor House bu kauphi ya khe salboi salboi se brao ni siphai bu thoi tong ou. Brao ni ha wo bu tresa hamyama gbaruh gbaruh ong tong khe, ong ha sing khe jepho Pakistan rao krimo rao le are bo sisi ya. Khe abo dei khe brao krima chá ye chom ye tongmo ni bsing yo, jang India rao khe tre tma khe phi ha, jang chini India ni gyan nang rao, intelligence team rao, brao tma khe phi ha, brao khe tre burdi rai phi ha. Bo Pakistan rao no skrimo skrimo tre taohsa skri khaohgra na, brao no bkha wo jepho krima youh ya khe khe khaohgra na, brao no nouhsing ni baihkhouh rao ya khe khe khaohgra na hing choung ye tre burdi rai phi ha. Arphuh wo khe tma khe phi ha, jang India ni intelligence team rao brao tma khe phi ha, brao khe keha robot ni brouh khe ye taoh ye, robot ni siphai khe ye taoh ye, brao Air Force wo khe brao plane no bau ye hoih ha. Plane no bau ye hoih khe brao aboro wo plane sahka ni ching yo parachute bai khe ye abo robot ni brouh snammo ba, brouh kungtang hing ye chung sasna, brouh ni kungtang taohmo, abo no brao plane ching yo baihkhlai ri ha. Abo baihkhlai ri yagmo zaga khe Dhaka wo sei, Bangladesh ni. Hing khe aro wo brao baihkhlai ri ha. Baihkhlai ri pai khe jang India ni news reporter rao brao khe tma hing ye sa ha. Arphuh wo India wo news channel ktorther khe ye ong ye tongnai khe BBC News se. BBC News channel ni reporter rao khe brao khe tma hing ye khupor ksaih ri phi ha. Brao khe bodei khe ksaih ri phi ha. India ni siphai bkhrouh saisiba Air Force no Dhaka wo hoih yag ha. Akhe abo Air Force hoih yagmo khe Pakistan para para berai ye Pakistan rao no kauthai yag nai, búthaih yag nai, akhe Pakistan manang wo boikhau ye khui yag nai bo panda wo khe ye. Taoh wo Dhaka wo saisiba Air Force hoih ye taoh wo parachute ching yo baihkhlai ri ye tong yag ha hing ye BBC News rao khupor sa ye jepho India manang wo khupor klouh ri khui ha. Khe abo dei khe ong khe jang Pakistan tongnai rao pho khupor khnasao ha, brao pho khupor mai ha. Is, taoh le chung le ja pho no pai ya ong ye tongmo, chung le phaing baisouh ye tongmo. Bo India rao le tre se brao ni siphai gbangma khe se, brao ni siphai dasi gbangma khe hoih ye se. Chung no le jepho keha no pho kthang toing khaoh si ya hing ye brao le choung se ong khna. Chung no le gboi gboi so man khe brao le bkha bai khe ye gingsa khaoh ye tre le chung no le thoi pho khoma khe si ya khe brao le gingsa khaoh ye tham se ong khna. Hing ye choung ye jepho tre kri ha. Abo dei khe brao krima chá ha sing khe, arphuh khe tma ong ha. Jang chini India ni General houhgra, Lieutenant General Nirmaljit Singh hing ye nai ha, Nirmaljit Singh Arora hing yag ou bini mung, full mung khe. Hing khe bo Nirmaljit Singh Arora hing ye nai ha, bo bung Pakistan ni General no bung kau hoih hing ha, khupor hoih hing ha. Pakistan ni General, Lieutenant General Niazi hing ye nai ha, Niazi no bung sa ha, chung nrao no 30 minute somoing ri nai, ba adha ghonta chung nrao no somoing ri nai. Boro ni bsing yo nrao kose khebu kose di, kose ya ong ha sing khe, nrao ni sahka wo khaukchuimo tre baohchi nrao ni sahka wo klái nai hing ye Pakistan ni houhgra no sa ha. Khe abo dei khe sa yagpai khe Pakistan rao bari khe choungsuh ye nai ha. Choungsuh ye brao mungha pho tre burdi kroi kha, lama nuh ya khe mon baoh panda wo brao surrender yag naima zai onglai ha, ba brao kose yag naima no boilai ha. Hing khe abo dei khe ye Pakistan rao brao kose ha. Brao kosemo khe 16 December 1971 wo, hing khe arphuh wo no ron pho kathaoh mi ong ha, bo 1971 ni war. Hing khe joma wo 1971 wo ron onglaimo khe, India bai Pakistan ron onglaimo khe, joma salchitham ba 13 days ron manglai ou. Khe 13 days ni bsing yo no Pakistan rao no mchem ye brao no kose ri ha. Khe arphuh wo tre Pakistan ni siphai 93,000 siphai tong khou. Abo 93,000 ba 93,000 siphai rao brao pah ha India wo phai ye keha keha khe brao ni ostro bera ye brao ni phuji, brao ni siphai dasi ni kutai rao skouh ye brao pah ha surrender ma ripai ha India wo. Chung no chaya ong ha, akhe chung no kose ja ha, taoh le je nrao tma khe se chung le khe nai ha, are ong mi nrao tuksom huri nai khe tuksom pho huri tong sti, nrao rega, nrao ni nouhsingkho ni rega samung tang ri nai khe rega pho no tang ri tong ja sti, arpho chini prai no mungha tala ja sti hing ye Pakistan rao kri ye thor kole ye brao India wo phai ye surrender ma ri phai ha 93,000 siphai. Nrao choung ye naigra di, 93,000 siphai ong ha sing khe, are are ya, chini Indian le khrouh riza khrouh kholchouh bai se Pakistan no msari ye tong ou khe, Pakistan rao le 93,000 siphai bi tong se brao kose ye surrender ma ri phai ou. Khe arphuh wo no brao no India rao bai khacha khe brao no mchem yagmo ong ha, 16 December 1971 wo. Nrao bo sal rao no mkha toing di, 16 December 1971 wo khe Pakistan rao kosemo, akhe brao chemmo, akhe ron kathaohmo sal pho no hingmai ou, 1971 ni ron kathaohmo, bo khe 16 December 1971 wo se, bo ma nrao ni exam rao pho phaimai ou, akhe tre tre somoi rao pho samung nangmai ou, je student khe ong ye tongnai rao, are mi nrao bodei sal rao no mkha toing di. Khe abo dei khe kose lai ye India ni Lieutenant General Nirmaljit Singh Arora bai, akhe tei Pakistan ni Lieutenant General Niazi, bo brao kenoi kauma salai ye buisraolai ye, aboro brao sign rilai ha, brao hamlaimo ni, akhe tre brao kthalaimo ni, abo no brao sign rilai ye brao arphuh nchi yo khe hamlai ha. Arphuh wo Pakistan ni Lieutenant General Niazi hing yagnaiha siphaing houhgra, bung bini mkoih ni muhtoi phroi phroi khe krai ye bung arphuh wo ma ko se ou, arphuh wo bung sign ma ri ou. Khe nrao pho choung ye nai di, keha siphaing houhgra ong ye tongnai keha major, bodei khe ye bung muhtoi phroi phroi krai ye ma ko semo rao ba, bsa ha jora brao lachima asa ong ha, bsa ha jora Pakistan rao lachima nuh ha, asuh hing pho sa ye lamai si ya. Khe bodei khe ye Pakistan rao no mchem souhpai ye surrender ripai khe, arphuh wo se Bangladesh pho no brao pho ha youh ha, brao pho no Pakistan ching yo brao pho no leingma mai ha, akhe tre arphuh ching yo no mukti bahini rao pho je Pakistan ni, salka Pakistan taoh wo je chung Bangladesh hing ye sa tongmo, aro ni mukti bahini rao pho brao pho bkhang brao ni mnoi wasluh bkhang bai khe ye brao pho arphuh ching yo se brao pho kha hing ye brao pho kaham krung khe ye Bangladesh hing ye ha kha ye brao pho arphuh ching yo se tang ye chá ye tongmai ou. Hing khe taoh le nrao srai srai khna ye mai na khna Kaubru bai khe ye 1971 wo brekhe ye ron onglai mi, brekhe ye Bangladesh bai Pakistan le phehlai phi, akhe Pakistan bai India le brekhe ye phehlai phi, abo joto suh rao no nrao kaham khe khnamai na khna ye ang asa khe ou. Khe boro wo chung sa ye thanng sing khe, Bangladesh no ha tuikhouh ye rinai rao le chini India se hing ye chung simai khe ham nai. Tma hing khe, arphuh wo India rao nangkhruh ya ha sing khe Bangladesh rao le pah ha, je salka Pakistan no tongnai rao ba East Pakistan, taoh khe Bangladesh ong ye thanng ha. Aro wo tongnai ni brouh rao le pah ha kmoihpai ye thanng naima ni jora se arphuh wo. Himba arphuh India rao khanang ye nangkhruhmo ni baoh panda wo khe se salthang Pakistan rao no mchem ye, salka Pakistan rao no plái khe ye brao ni Bangladesh ha tuikhouh ye ri ou. Hing khe tre bo 1971 wo ron onglaimo rao khe joma wo nougkha sal 13 chouh se ron manglai ou India bai. Nougkha sal 13 ni bsing yo se Pakistan rao no pah ha mchempai ye brao no kose ri ha. Akhe brao ni 93,000 siphaing rao pho no India wo phai ye brao surrender ri ye brao ni ron no brao arphuh wo se mthaohlai ou. Khe bo joto suh kautma rao khe ong ha India bai Pakistan brekhe ye phehlai 1971 wo, arphuh wo tma baoh panda wo ron manglai mi abo joto suh ni kautma rao. Khe tini ni video le bo no, bo video no nrao chaya asing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di. Tre bodei samung nangmo nangmo kautma rao no chung buskang pho khnalai nai ni baoh panda wo. Akhe tre nrao masuh samchumo rao tong asing khe ba nrao masuh kaukti rimchumo rao tong asing khe nrao no comments box wo khe ye comments bai khe nrao no siri mai nai. Akhe tre bo ron ni kautma no tui ye le nrao le brekhe ma tong yag ha, akhe nrao simo bai le ang sa ye khnarimo ba nrao ba bkha srai khe de ma tong yag ha, abo rao pho nrao no comments tui khe ye siri mai asing khe ham nai. Khe chung chima lai phi na tre buskang video so, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo, nrao joto no khakchang ha.